Assi siulleq takutilaartuugaluarutsigu. Tuusi, kikkunnut assingi? Tassa ilaqutariit, angajoqqaakka taavalu qatanngutigiit amerlanersaat aleqarput kisimi assimi peqataanngilaq. Tassa ataataga Piitaq taavalu anaanaga Kuuli. Taava angutini angajullersarput Paaliigiti. Taava uanga talerperliullunga tunorliuvunga. Quinassaagara tassa nukara angutini nukarlersarput Olseni. Sanasuuvoq taanna. Taavalu saamerlerpaavoq atsiaat. Taanna 44-nisaavoq. Taavalu nukarlersarput, najapput, najatuarput, Puuti, Qaqortumi massakkut nunaqarpoq. Immaqa taanna assilisaasimassooq 50-ikkut naalerneranni. Tamatuma missaani qularnanngilaq uanga 16 17 missaani ukioqarsimassannguatsiarpunga. Ataatat sulerisimava? Ataataga savaatiliuvoq. Taamaammat uanga meeraalluta peroriartorpugut tassa Igaliku taamanikkut 120 30 missaani inoqarpoq. Innuttaasullu nunaqqatigiit tamavimmi savaatiliupput atorfilimmininnguit ajoqi juumooq niuertoruserleqqaassanngikkaanni. Taamanikkut meeqqat atuaqatigiit marlunngorluta avinneqarnikuuvugut tassa angajulliit nukarliillu. Angajulliit ullaakkut atuartoraangata taava soraaraangata nukarliit aallartittarpugut atuarfik ataasiinnarmik initaqarami oqaluffiup arferlerisaa. Meeraaneralu tamaat, tassa ajoqi ataasiinnavik, ukiuni arfineq-marlunni ilinniartitsisoqarput. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanga inunngorlutit taavalu aamma Igalikumi misigisimasatit meeraallutit? Tassa inunngorpunga sorsunneq aallartilaartoq 1941-mi november 24-ani. Taamanikkut Igaliku oqaluffittaaqqammerpoq, ila 1940 oqaluffissaarami, taamaattumik erinarsuutit ilaatigut nammineq Igalikumi taamani erinniortoqarluta taalliortoqaratta. Jakob II Egede ikinngutaasaq Qaqortukasimi taaniartagaat. Taassuma taalliaasa ilaat tassa ilitsoqqussamik ilagivaat oqaluffissaarnermut tunngatillugu taalliarisimasaa sorsunnerup naligimmagu, versiisa ilaat oqaasertaqarpoq imaattunik: Inuugatta maani sioranata pikittorsuit ungataanni. Taamaalilluni oqaluffissaarnerup nalaani, 1900 imaluunniit ukiut sumiinnersut taamaalillugit Igalikumi nalunngilarput sooq taamatut oqaasertaqarnersoq. Silattorpunga, eqqaamasai siullerpaarpaavoq qiallunga silattorpunga. Meeraalaajusimassuunga immaqa ataaseq marlunnik ukioqarlunga. Ujarassuartut isigisanni immaqa ujaraq portorujussuanngikkaluartoq qallorfiginiarsaralugu nakkarama. Taavalu maani isima qulaatigut kilerlunga. Kilersimallunga Hansimik atillip kiffatta kissumiarlunga eqqukkiartorama qiasorujorujussuullunga. Tassa eqqaamasara iluanni siullerpaarpara. Taavalu meeraqatigiit amerlaqaagut taamani meerarparparujussuuvugut Igaliku ullumikkorniit inoqarnerujussuuvoq, ullumikkut 40 missaannaani inoqaqqooqaaq, taamanikkut inoqutigiit illut 20 30 akornanniipput, inuilu 130 missaanniillu. Meeqqallu atuaqatigiit eqqaamavara 30 missaanniittarluta. Sulerisarpisi taamanikkut? Uumasuuteqarneq ingerlatarigatsigu uumasunik passussineq ilitsoqqussaraarput. Oqartoqarsinnaavoq uagut taamanikkut maskiinanik atortulersorneq annertoorsuarmik atorneqanngilaq. Pujortuleeraq ataaseq Igalikumiut ataatsimoorullutik pigisaat tassa motorilik taavalu sava meqquinik sullivik, maskiinalik. Taakkua sinnerini, tamarmik sinneri, suliassat sinneri tamavimmik assassorluni imaluunniit hiistit atorlugit ingerlanneqartarpoq. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq uagut taamanikkut perorpugut hiisterluta, hiistit qaavaniilluta naalungiarsuullutali pilerpugut. Taavalu taamanikkut qanoq oqassuunga pigisaqaqatigiinneq malunnarnerujussuuvoq ullumikkorninngaanniit. Nunaqqatigiinni ilisimasarparput atortussamik sakkumik illoqutigiit kikkut sumi peqarnersut, kikkut makittariassaateqarpat, kikkut igalaanut agguuteqarpat, kikkut kipputaasinnaasunik pussuuteqarpat. Tamakku taamaalilluni imminut atorniaqattaarneq atorneqartorujussuusoq eqqaamavara. Ullumikkumut allaat suli taanna malugisarpara uanga attallugu kikissanik nunami nassaaraangama ilaanni malugisarpara tigusoorlugu atorneqariataarsinnaammat. Allunaasaminernik nassaaraangama imullugu kaasarfimmiuliuttarpara arlaannik atoriataarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Tassa ullumimut tikillugu. Suu. Taamaappoq. Ilaatigut Uummannamiinnitta nalaani, Uummannamiinninni qimussernerup nalaani naparissat tassaasaramik sunut atortussanik, tigoriaannaasussanik, nalunartaqigami qaqugu sunut atorfissaqartissanerlugu. Naparissat tassaasaramik pequusivimmik taarsiullugu nivinngaassuiffiit. Uanga naparissakkut taamanikkut taavaniinninni ilisarnaatimik ilagivaat naparissakkat allunaasaminerparparujorujussuarnik qalipaataa assigiinngitsuutaartut nivinngaatserfigineqarsimasaramik. Ja. Taava aamma meeraallutit Ialiku qimassimassavat ilinniariartorlutit. Sumut ilinniariartorpit? Tassa taamanikkut periarfissat annikeqaat, 1955-imi apersortikkatta sisamaalluta, ukioqatigiissamaalluta. Taava tamanna sioqqullugu misiliiartortumik atuarnermut, atuaqqinnissaminik tunngatillugu misiliiartortumik tikittoqarpoq. Taava soorunami qallunaatut paasisimasakka annikingaarmata. Qallunaatoorsinnaannginnera immaqa patsisiginerullugu oqarfigineqanngilagulluunniit atuaqqilissanerlugu atuaqqilissannginnerlugu. Tusaannarparput atuaqqittussaanngitsumik kingornatigut. Taava ukiivunga angajoqqaani Igalikumi taamanikkut 14-inik ukioqalerpunga. Taava ukereeratta ukiutulli aallartittussanngormat 1956-imi. Taava eqqaamavara ataataga telegrammerniarluni isumataarsimasoq. Tassa Frederik Nielsen taamanikkut Qaqortumi Efterskolemi forstanderivooq. Kisiannili ukioq taanna, ukiutaakkorpiaviit Kalaallit Nunaata Radioani pisortanngortussaagami piareersaruttulersoq. Aasaq taanna akilinermut rinki, højre rinki umiarsuara atorlugu angalaartoqarpoq, farilu taama tasamunga ilaavoq. Taava eqqaamavara ataataga umiarsuaqqamik tassunga Igalikuminngaanniit telegrammertoq paasiniaavigalugu siorna neriorsuutaa ukioq manna atualissasunga qanoq innersoq. Taava akivoq ajunngilaq ilissi Qaqortumi inissaqartissinnaagussi misilinniarsiuk. Taava ningiunni najugaqarlunga Qaqortumi atualerpunga. Ukiulli marluk Qaqortumi atuareerlunga ingerlaqqippunga Nuummut atuariartorama. Ja. Nuummi taava, Nuummut tikipputit, timersortarsimallutillu aamma tassani assiitigaarput, takusinnaasuugutsigu GSS-imi arsartarsimavutit, tassami arsaqateqarlutit soorunami. Taamanikkut atuaqatigiipparparujussuugut nunatsinni tamarminngaanneersut. Taava timersorneq, nipilersorneq, atuarnissap saniatigut taakkua peqatigiiffeqartiterluta ingerlappagut. Aamma akornatigut aamma spejderinngullatsiannguatsiaraluarpugut. Kisianni ilungersuuterujussuannginnguatsiaratsigu. Kisianni tassa timersorneq ilumoorpoq aallunneqartorujorujussuuvoq taamanikkut. Aajuku atuaqatikka, atuaqatimi ilaat Skaltu sanileraara. Taamanikkut træningsdragti ullumikkumut naleqqiullugu allaanerujussuit tikillarmata GSS-ip ilisarnaataani sakissamikkut mersuussiffigineqarsimasut. Nuannaartorusaqarigatta, nuannarisorujussuullugit. Atsartaariu akeqanngitsumik pigunarpagut immaqa GSS nammineq akilersimassavaa. Taamanikkut uanga arsartartuni arsartartooqataavunga, taassuma saniatigut qanittumi arpannermut GSS-imi arpattartuuvunga, tassalu annertunerpaamik 100 meter, 200 meter uanga taakkua aallutarivakka siuttuuffigalugit. Eqqaamavara 1962-imi naammassigatta, Nuummi atuarnitsinni naammassigatta, aasaq taanna avannaanut angalaarluta. Maniitsoq, Sisimiut, Aasiaat, Ikamiunut arsippugut. Qasigiannguit, Ilulissat, Qeqertarsuaq. Unammeqattaarfigalugu tamaviisa angallavigigut. Taamanikkut kikkut unammisarpisigit, una Nuumminngaanniit aallarteriarutta? Tassa taamanikkut unammisartakkagut, akeratoqarsuuvoq taamanikkut tassaapput Nuummiut, Nuuk, timersoqatigiiffik Nuuk. Akeraasarpagut akeqqatsinni målmand nuimanersarivaa Tiitalik taamanikkut. Petersen. Tiitalik Petersen. Arsartarfitoqqami massakkut timersortarfiup inaani arsartarpugut. Sioraannangajamik arsarfeqarpugut. Taavalu ukioraangat Narsarsuarmi massakkut illorsuarpassuit inigisaanni unammersuartarpugut. Taavalu soorunami ilaanneeriarluta nunaqarfimmiut Kangi inoqarallarmat Kangermiut tikittarput unammiartorluta. Kangermiullu aamma unammerujussuartarpugut nuannersumik. Taassuma saniatigut sisorarneq annertunerusumik uanga aallussimanngilanga, kisianni tassa arpattartuuneq arsartartuunerlu taakkua aallunneruakka. Aamma tikinngitsoornavianngilagut uku atuaqatigisimasatit, aamma assiitigaagut. Tassani assimi oqaluttuarilaarsinnaaviuk kikkut atuaqatigisimallugit Nuummiinnerpit nalaani? Taamalu Qaqortumi efterskoleqarpoq, Nuummi efterskoleqarpoq, taavalu Aasianni efterskoleqarluni. Taava tassa taakkuupput immikkoortiterisarfiit kikkut ingerlaqqissappat realskoliusumut taamanikkut. Kujataanngaanniit taamanikkut uagut Torukkullu, Josefikkullu, Josef Egede, Christian Egedekkut, Aggu Nielsenimik atilik. Tamakku taava avannaaninngaanniit Apia Brandtikkut, Peter Mathiassenikkut, Brugsen massakkut siulersuisuni siulittaasuusoq. Kuunakkut, Kuuna massakkut Damgaardiuvoq, Olseniugaluartoq. Suusukkut, Suusu Heinrichikkut, Hilka Lyngikkut, Otto Mathiassenikkut, Skarltukkut, Lars Holmikkut, ilagut arlallit massakkut ajoraluartumik toqoreernikuupput, Oluf Holm atuaqatigaarput aamma taamanikkut, Lars Høegh Olsen atuaqatigaarput. Tamakkua ilagut ilaatigut qimagutereerput, kisianni amerlasoorpassuit massakkut sinerissami tamaat siammarsimapput. Uagullu atuaqatigiit taakkuinnaat taagorpakka kisianni klassini allani atuaqatigisagut. Naammattuukkagut allaat Otto Steenholdtikkut Jonathan Motzfeldtikkut taamanikkut ilinniartitsunngulivillutik ilinniarfissuarmiittut aamma naammattoorpagut. Nuummeereeravit Danmarkiliarputit. Bornholmimi aamma najugaqarsimavutit. Suu, tassa taakkua Bornholmimi najugaqarnera pivoq ilinniartitsisut naammassereernerma kingorna. Danmarkimukaarama tassa taamanikkut atuarnigut naammagineqarsimagaat tulliani ingerlaqqinnissatsinnik siunnersorneqartarpugut kisianni ingerlaqqiffitsinni suut siunertarpiaanersut annertunerusumik paasinngikkaluarlugit ataatsimoorluta tassa pilerinermut taamanikkut inuusoqigattami pilerinermut tassa illit gymnasiami atuariartussuutit, ilaanni atuariartorujussuassuunga, taava illit matematisk linje, matematikkernermut samminerusunik illit immikkoortortamiissuutit, ilaanni taamaaliussuuvoq. Tassa taamatut ingerlavoq, taamanikkullu uagut atuaqatigiinni arlaqarpugut Danmarkimi ingerlaqqittut gymnasiani ilaatigut maskinmesterinngorniartut, ilaatigut timmisartortitseqatigiiffimmi pilersinneqaqqammersumik aamma mekanikerinngorniartunik ilaqarpugut. Kisianni tassa eqqaamavara uanga Torulu, Emilinnguasillu, Suusulu, qallunaartagut aamma ataasiakkaat gymnasiami ingerlaqqittussatut tassa tikkuarneqarpugut. Toru Sjælland ilaanniippoq, Emilinnguaq Jylland kitaaniippoq, uanga Aarhusimiippunga. Taamaariarlutalu immitsinnut naapittarpugut. Aamma taamani gymnasiami Høng Studenterkursusimiippoq Puju Usi. Taava tassa Pujulu uagut taamanikkullu allaqattaani immitsinnut atoratsigu eqqaamavara atuarfimmi allaffiit ataatsit qernertunik ungalullit taalliortarfigalugit immitsinnut nassiuteqattaartariaqarput, arlaat taallioreersimaguni ataatsimik marlunnik pingasunilluunniit, taava aapparminnik nassiutissavaat, taava aappaata taalliaminnik allattuiffiarlugu taava aapparminnik allattaaviit taakku suli pigivagut. Alutornartorujussuuvoq taamanikkut 60-ikkunni eqqarsaatigisarsimasugut suunersut. Nuannersunik ilaqarput ilaallu ulluinnarni atukkatsinnik tunngasuullutik. Nalaattakkagut alutornartut taallanngorlugit immitsinnut nassiuteqattaartarsimavugut. Qanoq takulaarlugit? Taakku. Suu, alutornartorujussuarnik imaqarput, angerlarsernermut nunatsinnut atuarniaraluarluni, najangarluni, atuarfiup iigai innarsuanngortillugit takorluuilluni, allaatit pilikkia kuunnguanngorluni takorluuanngortitsisartoq, timmiaqqat qarlorpaluttut nipaat, tamakku tamavimmik nunatsinnut tunngatillugu eqqarsaatitsinniittarsimasut taalliatsinni malunnarpoq. Ilinniartitsisunngorniarputit, sumi tamanna ingerlappiuk? Tassa Aarhusimi gymnasiami naammassigama, naammassinermi kingorna ukioq ataaseq Nuummi ukiariarlunga taava Hjørringimi, Jylland avannarpiaani, silaannarissorsuarmi, portusoorsuarmi qilalimmi ukiut pingasut ilinniartitsisutut atuarpunga. Taava tamatuma kingorna taamanikkut 1970, 60-ikkut naalerneranni kalaaliararparpassuit amerlangaarmata nunatsinni atuarfinni inissaqanngimmata, taamanikkut nunatsinni ministereqarfik Danmarkimi atuarfinnik ataasiakkaanik efterskoleninik attartugaqarluni nammineq pigisaqarpoq. Ukiorlu 69 70 Bornholmimi ilinniartitsisuusinnarlunga ukiut tullinnguuttut marluk Hjørringimi aamma kalaaliaqqat atuarfianni ilinniartitsisuuvunga. Ilinniartitami ilagivaat massakkut Inatsisartuniiqqatikka Mikael Petersenikkut Naammanngitsoq Petersenilu. Tassa taakkua arsarnermik atuarnermillu peroriartoqatima aqqusaakkami ilagisimavaat. Taamaattumik alutorisarparput ilaanneeriarluta ataatsimiititaniluunniit sulilluta tamakkua eqqaasooraangatsigit. Ilinniartitsisunngoreeravit, sumut nuuppit? Tassa Danmarkimi ilinniartitsisuulluta naammassereeratta nunatsinnukartussanngoratta. Taava Uummannamut qinnuteqarpugut, imaluunniit Uummannap eqqaani nunaqarfimmut qinnuteqarpugut. Taamanikkut atuartitagut sumukarnissatsinnut sunniuteqartorujussuupput. Atuartitagut tamanna tamaanngaanneersut nunatsinniit Uummannarmiorpaalorujussuit nunaqarfimmiorpassuit atuartitarigatsigit. Taava taakku oqaluttuartarnerat najoqqutaralugu Uummannaq assorujussuaq Uummannap eqqaalu uanga niaqqummi pulapput pilerinarlutik. Taamaammat tassa Uummanniarpugut, kisianni oqarfigineqarpugut Ikerasannik nukassanngitsugut, Ikerasak ilinniartitsisussaaleqinngimmat. Kisianni tassa avannamut ingerlaarnitsinni, Ilulissaniit Uummannamut ingerlaarnitsinni ilaaqatigiit ilinniartitsisut qallunaat nuliariit. Sunaaffa Ikerasammukartut tassa taamaalilluni uagut illoqarfimmiunngorpugut. Uummannaq ukiuni 12-uni ilinniartitsisuuffigaara, taakkunannga ukiut kingulliit qulaaluaaqqooqaat atuarfeqarfimmi pisortatut. Uummannaq nunagalugu nuannersorsuuvoq aamma nunaqarfippassuaqarami, nunaqarfii arfineq-marluk, Marmorip ilanngukkutsigu arfineq-pingasut. Pisoqarfioqaaq aamma taanna. Tassa namminersornerulernermi ikaarsaarfiuvoq, atuarfik naalagaaffiup ingerlatarisimasaralua Namminersornerullutik Oqartussanit tiguneqarpoq. Nammineq qanoq ilusileriartuaarnissaa kommunalbestyrelsimi qinikkat angajoqqaallu peqatigalugit piorsarniarsimavarput. Aamma tamatuma nalerpiaani aqerlussamik sinkissamillu Marmorimi piiaasoqarnera Uummannami eqqaanilu aviiseeraq nasiffik aqqutigalugu peqataaffigisorujorujussuunikuuarput suliumajunnaarnerallu, sikunullu aserorterumik siikunnimik unitsitsisarnerat tamakku tamaasa nalaassimavugut. Assini aamma takusinnaavagut qimussertarsimasutit. Nammineq qimmiuteqaravit? Tassa Uummannamut, Uummannamut pinitsinni soorunami tassa taamaallaat atuakkatigut Knud Rasmussenikkut atuakkiaasigut ilisimavakka qimussersoqartartoq. Tassalu Uummannamut piinnartunga qimmimik arnavissamik ningioqqutissanik tunineqarpunga. Tassanngaanniillu aallartittumik. Tassa ukiut siulliit aallartiffigalugu qimusserneq, Isertissinartorujussuusarunarpunga ilaannikkut piniartut taavanimiut aamma alutorisarpaat qanoq ilisimasaqarpianngitsigisutut aallariartortunga ilaanni isigigaangamik. Kisianni tassa ukiuni 12-uni qimusserneq ingerlappara aamma nunaqarfiit tamaviisa ukiumi ilaanni arlaleriarlugit kaajallattarpakka tikeqattaarlugit atuartitsisut ajorlugit angajoqqaat oqaloqatigalugit. Aasaanerani umiattaamik ukiukkullu qimussimik. Nuannersorujussuarnik qimussernermik eqqaamasaqarpunga, ilungersunartunik kisianni amerlanerpaatigut nuannersorujussuarnik. Ukiut qassit Uummannamiippisi? Taava ukiut 12, 72-iminngaanniit 84-imut. 84-imi aamma immaqa qularnanngilaq taavaniinneq naammatsikkiartulersutut misigigipput. Taava naalakkersuinikkut pisut Inuit Ataqatigiinni attuumassuteqarnera aqqutigalugu 1984-imi naalakkersuisuni nutaanik pilersitsisoqartussanngormat Inatsisartuni qinigaanngikkaluarlunga Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Naalakkersuisunngorpunga. Tassa taamanikkut uanga naalakkersuisuuffigaakka niuerneq angallanneq, inuussutissarsiutigullu ilinniartitaaneq. Aajuku naalakkersuisunngortut taamanikkut juunimi 1984-imi. Aana illit takuneqarsinnaavutit aappalaartumik Ilullilit. Suu. Sunaana eqqartorisi? Eqqaamaviuk? Taamani kisianni eqqaamavara uanga maannamut inuinnapajaallunga tikikkama Uummannaminngaanniit meeqqat atuarnerat ukiup atuarfiusoq naaliivissoq. Taava ilualaartunik immaqalu aamma naalakkersuisuni naleqqutikannersunik atisaqartariaqarama eqqaamavara qarlissiniarniarlunga, Juntaamik aningaasanik 400 kroninik atorniartunga. Taakku qarliit suli pigaakka. Aamma atisinnaavakka. Tassa imaappoq. Aningaasamik taarserpigit? Aningaasat taarsersimagakka inuttaat eqqaaqqinneq ajorpaat. Ja. IA eqqaavat, politikkimik eqqartuinianngilagut, kisianni assut paaserusussinnaavara sooq IA, sooq IA-miippit? Tassa uanga inunngorninniit peroriartorninni inuunermi siulliup ukiut 15-it oqarnittut tassa nunagaara inunngorfiit Igaliku. Aamma Igalikumi taamanikkut uanga ilitsoqqupparput pigisaqaqatigiinneq eqqaallatsiarigaara. Kisiannili pigisaqaqatigiinneq inuup namminiussusiannik arsaarinninngitsoq, naqisimanninngitsoq. Savaatillit namminiussuseqarlutik inuussutissarsiutertik ataasiakkaarlutik ingerlappai. Kisiannili pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ataatsimoorusaqarneq. Ataatsimik ikioqatigiillutik savarparujussuit nunarujussuarmiit katersortarpaat. Inuit ataasiakkaarlutik, illoqutigiit ataasiakkaarlutik tamarmik atortulersornissaat pisariaqanngitsutut taamani isigineqarpoq. Pisariaqartut aningaasaliiffiusussat annertuut, ataatsimoorlutik aningaasaliillutik pigisarpaat, pujortuleriaqarput, immuliorfeqarput, savimeqquinik sulliveqarput, illuaraliortiterput, Igalikkut qanitaani savarniartarnermut attuumassuteqartuni, ungalorsuit savanut isaatitsiviit ataatsimoorullutik pigisaraat. Taamaammat inersimasunngorlunga naalakkersuinikkut suatungaani inissinnissaq uannut ataasiarluniluunniit nalorninarsimanngilaq. Pigisaqaqatigiinnermik Inuit Ataqatigiit toqqammaveqarluta partii pilersipparput. Taavalu tamatumani uanga toqqammavigisara tassa tassaavoq ilitsoqqussannik qamuuna ilumikkerneqarsimareernera, ila. Ja, taava aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilagut sunngiffinni, sunngiffeqartarsimassaatimik soorunami ulapittartorujussuugaluarputit. Suna aalluttarpit sunngiffinni? Inuunerup ingerlanerani sunngiffimmi sunngiffiup annertussusaa aammalu inuttut namminneq pisinnaasat najoqqutaralugit allanngorartuusut malugisimavakka. Soorlu timersorneq siullermik annertunerusumik aallussimariarlugu kingusinnerusukkut sunngiffik assilerinernut, assilisama suliarinerannut atortarsimaqaara. Kisianni aamma sunngiffiga inunnut paasitsiniaanernut oqallitsitsinermut atortarsimavara soorlu. Uummannamiinnermi nalaani 1973-iminngaanniit 79 tungaanut Uummannap eqqaanilu aviiseeraq Nasiffik aaqqissuisuuffigaara kingornalu suleqataaffigalugu. Tassa imaappoq sunngiffik tassunga atortariaqarpoq. Taassuma saniatigut soorunami aneerneq, piniarneq, aalisarneq annertoorujussuarmik piffissap taassuma ingerlanerani ingerlappara. Ullumikkut sunngiffik soorunami annikillisimaqaaq, suliassat assigiinngitsut Inatsisartuni ilaasortaanermut tunngasut savaatilissi ilinniarfianni suliassanik tunngasut taavalu partiimi siulittaasuuneq. Taakkua annertuut pingasut samminerini sunngiffik annertoorsuunngilaq, kisianni sunngiffiga aamma ajoraluartumik ilaatigut illup iluaniinnermut atorpallaartarpara, tassa allagassarparujussuit eqqarsaatit qanoq aninnissaat allaaserisat piareersartariaqartarmata, kisianni periarfissat tamaviisa atorlugit qaqqarparterneq meeraallungali nuannarisara. Imaluunniit imaani angalaarneq, silaannarissumiinneq, timi atornera, ulluinnarni massakkut suliffipput eqqarsaatigissagaanni niaqoq annerusumik atorneqartarpoq. Timerput sumiginnartoortarparput. Taamaammat nukersulaarsimalluni, pisulaarsimalluni soorlu timeqarneq eqqaaqqilerlugu nuannersorujussuusarpoq. Isumaqarpungalu taanna taassuma pingaassusia, timi atornissaata pingaassusia ukiut ingerlanerini ersarissiartuinnartoq. Assiitippit akornanni angallatit assigiinngitsut takkuttarput, takusinnaavagut. Ja. Angallateqarnikooqaat? Tassa aajuna tassa 1983, 84-ikkunni taamani Uummannap eqqaani Tukuma filmiliarineqarmat uanga suleqataagama tassa ilitsersuisumi tullersortoq ikiortaallunga. Taava filmip ingerlanera aasaanerani assilineqarpoq, filmillu ilaata assilinera ukiuunerani assilineqarluni. Uani aasaanerani filmiliornitta nalaani filmiliami suliassat qiteqqummata taava ulluni sisamaniugunarpoq, freerpugut, sulinngiffeqarpugut. Taava ilaatigut assiliisorput aajuna aapparalugu Dirk Bryl, filmiliortunik assiliisartut nuimasoq danskeq. Dirk Bryl aapparalugu Eqalunniarfimmiittugut, aamma taakkua puisimik aqqutaani perneqqataagamik persuarsiutigisorujussuugaat aamma nalliuttorsiutigineqalaarpoq. Tassa imaappoq angallatit assigiinngitsut pigisarsimavugut, mikinerit, anginerit, kisianni tassa Uummannamiinnitsinni soorunami angallammik imaatigut angallatitigut periarfissat ukiup ilaannarakasianiipput, tassa juuniminngaanniit novembari naallugu imaatigut angalasinnaasarpugut nalinginnaasumik, kisiannili tassa ukiup nikinneraninngaanniit imaq qerattaraangat sikugaangat tassa qimussimik angalaarneq aallartittarluni. Angalaarneq nuanneqaaq, aamma maluginiartakkama massakkut Upernaviarsummi nunaqarninni ilagivaat inuunermi pinngortitaq nikikkiartortarnera, tinittarneq ulittarneq, qaamanerup nikikkiartortarnera, ukiut immikkoortuisa nikikkiartortarnerat sunik nassataqartarnersoq malussariffigineriartorik, qanga immaqa meeraallu inuusuttuulluni nalinginnaasumik tulukkat tulugarsivasi isigisartakkagut, natserallit isigisartakkagut. Massakkut ukiup nikinnerani ilisarnaatitut assigiinngitsunik iliuuseqartarnera inuunitsinnut qanoq ilaatiginera malugisorujussuuara. Timmisut ilaqutariit sorliit igalaamik atinnguani Upernaviarsummi ukiisarpat. Tulukkat qanoq pissusilersortarpat. Ilaanni tulugarsivasi ilaanni nuannaartorujussuullutik takkuttaramik soorlu suna ajoquteqanngitsoq. Taavalu ullut ilaanni sila taama nuannertigigaluartut tulukkat igalaatigut sarsuttarlutik. Soorlu nunarsuup ajoqutaa tamaviisa nammallugu ilungersortorujorujussuullutik. Uagutsitulli isumannguakkuluit aamma taakku allanngorartuusarsimasut malunnartarput qanimut isiginnaarlugit. Eqqaanngitsoorsinnaanngilagut meeqqatit. Qassinik meeraqarpit? Tassa niviarsiaq pingasut nukappiararlu. Angajulleq ukioq manna 31-liissaavoq. Taavalu tulliit tassa ukiup aappaa avittarlugu ila ukiut pingasunik akuttussunik meeqqakkut ukioqarput. Angajulleq massakkut nunatsinni timmisartortitseqatigiinni arnaqquulluni inuttaavoq. Tullia mersortartuuvoq, atisanik ilusilersuisartoq mersortartutut ilinniarluni aappaagu naammassisussaavoq. Danmarkimiippoq. Taavalu tullia taanna erinarsornermik isiginnaartitsinermillu aallussiniakujuttuuvoq. Inuunini nammineq misigissutsinik atortorujussuullugit ingerlaniarsarisut malunnarpoq. Pisoorsuaanissaq pingaartinngikkaluarlugu kisianni oorinik atorfissaqartitsisarnera uanga nammineq malugisarpara. Aa, tassa Nukaaka. Nukaaka, pivarput. Suu. Tassa. Massakkut nipilersorneq nammineq ingerlatani toqqammavigalugu saqqummersitassaminik nammineq nipilersoqatinilu saqqummersitassaminik piareersaapput. Qilanaarnaqaaq kalaallisut oqaasertaqarnerusussaapput nammineq amerlanerit taalliarisimavai. Taavalu saqqummersitsisarfik, nipilersukkanik saqqummersitsisarfik angisooq nuna tamanut akornanni tusarsaasoq Virgin aqqutigalugu saqqummersitsisussaapput. Qilanaarnaqaaq qanoq tusaallatsiarpara upernaaq Danmarkimiinninni tusaatitsiarpai, sumut sammiveqarnersoq, qanorlu nipeqarnersoq. Alutornaffaarittussaannguatsiarput. Pissanganaqaaq. Taava nukarleq Piitaq maani KNR-imi TV-mi suleqatigivarsi. Meeqqatit aallussisarput soorlu erinarsornermut soqutigisaqarput nipilersornermullu. Kiminngaanniinnguit kingornutaat? Naluara, uanga oqarnittut ilitsoqquppakka nipit erinarsorpalaaq, taalliat, Igalikumi pisoorsuusimaqaagut taamani uanga meeraanerma nalaani imminut nammitsinnik pigisatsinnik taalliortoqarluta erinniortoqaratta oqareernittut. Taassuma saniatigut nunaqqatigiit allat pisoqassatillugu nalliuttorsiornartunik pisoqassatillugu taalliorniakujuttunik ulikkaartarput. Tassalu taamaattumik nammineq immaqa uanninngaanniivissuunngikkaluartoq, uagutsinninngaanneersuunngikkaluartoq, qularnanngilaq kinguaariit erinarsornermik nipinillu nuannarisatta akornatigut meeqqatsigullu puttuttarnera taanna tassa tamatumunnga tunngaviusimassooq. Nipilersukkanik uanga tusarnaarneq aamma soorunami nuannaaqaara. Aamma erinai piinnanngikkaluarlugit aamma taallat imaat annertuumik soqutigisarisarpakka. Nipilersuutit sorliit tusarnaarnerusarpigit? Assigiinngisitaartut tamaviisa. Malugisarpara pinaveersaartarlugu, nipilersoqatigiit ataatsit sapinngisamik ataasiinnanngorlugit pigerusuttarpakka. Nipilersoqatigiit, taamaalilluni nipilersoqatigiit assigiinngitsorpassuarujussuit nuannarisatta oqaatigisinnaavakka. Nunami allamiut, Amerikap Kujallermiut, Afrikamiut nipilersoriaasiat alutoraara. Amerikap Qiterlermiut eqqussorlutik tapartaasaqarlutik nipilersortagaat alutorilluinnartuuakka. Kisiannili inuusuttuaraanitsinni taamani uagut atuartuunitta maani, minnerunngitsumik maani Nuummi atuartuunitta nalaani, makkua qernertormiuunerusut jazzimik nipilersortartut nuannarisorujussuullugit. Taava tamatuma nalerpiaani aamma Elvis takkuppoq, taava taassunga uiggiullugit gymnasiami atuarnitta nalaani nutaavinnik pisoqalerpoq Beatlesikkut takkussulermata. Allarujussuarnillu nipilersuutinik soqutigisatsinnik nutaaffaaffaarinnik uagutsinnut aamma silarsuusinneratullu sunniuteqarput taamanikkulli. Uummannami ilisarisimasappit ilaat oqaloqatigigakku paasivara sanalunnermik soqutigisaqartutit. Sanaluttaravit? Tassa atortunik, nammineq atortukka ajornanngippat, sapinngisakka nammineq sanarusuttarpakka. Aamma narrutulaartuugama, allat sanaavinik pikkorivissuunngikkaangatta nammineq sanallugit isumaga maliffaaffaarillugu atortunnik nammineq sananiarneq nuannarisarpara. Tassa ilaatigut aamma taannaavoq, qarasaq atuinnarpallaarnagu assassorluni nammineq pilersitsisinnaaneq nuannarisuugakku. Imaakkami atuartitsisuugaanni imaluunniit naalakkersuinikkut suliaqaraanni suliat kingunerisassaat, sumut iluaqutaanersoq kingunerisassaat aqaguinnarlugu takuneqarsinnaasanngilaq. Ilaanni ukiorparujussuit utaqqisariaqartarpugut naalakkersuinikkut imaluunniit ilinniartitut suliat inerititaasa takunissaasa tungaanut. Uffali assassorluta saveeraliorniaruma pilattorlugu, qapiarlugu manissarlugu suliarigukku inerpat erngerlugu takusinnaavara suliara naammassisoq. Ajoraluartumik piffissaq tassa naavoq, Upernaviarsuk tikinngitsoorparput. Kisianni qutsavigissavatsigit aggersinnaasimagavit ulapikkaluartutit. Qujanaq. Qujanaq illillu.